Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita mau minum las segar. Mama, mana las segarnya, Mah? Oke. Nah, Ini dia. ini karena nggak ada yang ada rasa, jadi kita beli yang cap kaki 3. Ini tuh rasanya biasa. Habis tuh rasanya tuh kayak air putih. Mah, Ya, udah pernah cobain belum tuh konman? udah pernah cobain belum? Kalau belum bisa beli ya di Indomaret atau di tempat koko. Tempat koko. Itu tempat grosir. Grosir maksudnya. Cobain yuk. Ayo, namanya larutan cap kaki 3. Ya, kita minum. Kita udah. Biar apa ya minum larutan? Penyegar. Supaya tenggorokan kita nggak sakit. Sama kita nggak nggak sariawan. Ya udah cobain ya. Ayo, sebenarnya udah kita minum, udah kita buka. Gak apa-apa. Udah kosong atasnya. Wah, udah separuh teman-teman diminum. Gimana rasanya? Air putih. Jadi kita minum sedikit aja dulu. Ya, kalau kita. Soalnya kita udah minum berapa tegukan tadi. Mama Kila juga minum lah. Nih. Iya, karena biar nggak sakit tenggorokan juga. Tapi Mama Kila masih banyak tuh. Lihat tuh. Nih, kita buka. Tuh, lihat tuh. Masih separuh. Kila udah mau habis teman-teman. Kila rupanya aus. Karena Kila buka duluan, jadi Mama baru buka. Jadi Mama tuh baru buka. Oh, iya teman-teman. Sehat kok. Iya, rasanya nggak pahit kayak obat. Tapi kayak minum air putih. Habisin yuk. Ayo, tapi mana punya saya? Dah. Tapi kan saya udah tembung. Yaudah, Mama juga minum ya. Iya. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh ada reaksinya. Segar. Jangan lupa Tutup kembali seperti ini. Supaya nggak masuk semut. Kalau nggak nyamuk lalat, pokoknya yang bisa manjat, habis itu yang bisa terbang. jangan lupa minum larutan penyegar ya teman-teman.